Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar nih para penggemarnya Baby Amina, baby gemoy kesayangan kita semua ya guys ya. Tentunya semuanya baik-baik saja, pada sehat-sehat semua ya guys. Tapi ini ada berita yang tidak baik nih guys dari Amina ya guys ya. Aminanya kena flu guys dan pilek, ya ampun, kasihan banget sih baby gemoy. Ayo kita doakan bersama-sama ya guys ya, supaya baby Amina cepat sembuh, cepat sehat, cepat kembali ceria lagi seperti biasa, tambah gemoy lagi ya guys ya. Ayo kita doakan bersama-sama, mudah-mudahan Aminanya segera diberi kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala ya guys. Ini semuanya pada sedih nih guys, nggak cuman para fans, Mama Nur terutama ya guys yang paling sedih. Kata Mama Nur kalau misalnya bisa mah mending mamanya aja yang sakit, jangan anaknya. Tapi mau gimana lagi ya guys ya, namanya sekarang lagi musim, makanya Aminah juga ketularan mungkin ya guys ya. Ya ampun, kita doakan aja semoga semuanya cepat baik-baik saja ya guys ya. Padahal kemarin sudah ditanganin sama dokter Puspa ya guys ya, dokter langganannya Aminah ya guys. Tapi namanya juga masih musim ya guys ya, jadi ya tetap aja kena batuk pileknya ya guys ya. Yang penting kita doakan yang terbaik buat Aminah supaya cepat sembuh ya guys.